Pathian hrangih hman awk hi hman awk hmuahhmuah lakah sunglawi bik. Pathian hin mikip hi a hmang thei nain hman thei lomi cu a hman ding ih siang aw lo pawl hmang dah lo. Kan neih sunte, kan thiam sunte, kan theih sunte khal Pathian hmin in Pathian sunlawinak hrangah ti a hmang awtu cu Bawipa in a hmang kau deuhdeuh, a hmang kau deuhdeuh ih fate zet ihsin tum takah Pathian in a cawisang ṭheu. Curuangah nangmah le na zawn ih Pathian in a lo pekmi kha a fate tuk ti hrimhrim hlah. Dinsuahpi aw, ausuahpi aw, Pathian ṭhatnak kha sawt kir aw. Pathian in na ruah ban lo tiangin a lo hmang thei ti kha thazaang a tawiten von pek bet ka duh ih. Asilen 8 le khuai a si, a tuan lai nasa ih Pathian thu ih kan von luh hlanah notes hitawk ah khan kan von ngan khawm sal ding ih tuizan ah Bible le notebook kan keng cio ko ding tiin ka ruat ih kan thupi kha ziang si ta tuiṭum kha Khristian nun thuk aw. Khristian menmen si lo sawm. Pathian le thian lo khal ngaihsak lo, Khristian si lo le duh lo, nun thlorthlau em em ih um si loin kan Khristiannak hi ret thupi zet ih Pathian upat sunlawi ih Bible in Khristian in sim dan vek ih tuiṭum ah hin kan nun theinak ding lam hoi kha kan zir peh ding. Kan ngan leh ding aw. Bible bung cang kha kan von ngan hmaisa phot kei ti. Septirnak bung 2 cang 7 le Fate tuk maw? Kan ngan thluh ta uhla ti, nan theihthiam lo mi um maw? Ding an ti sawn ke aw. Fiang deuh ding. Minung vek tla bang zik si ka thil suai cu. Kan ṭheh maw? Le thlacamnak ka nei ta ding aw. Pathian thianghlim Bawipa, kan lungawi tuk. Atu rori ah hin na thunung namkap hnih hriam hnak ih hriam sawn, minung ruh le thlik a zaten hlikhlok tiang khal sunphel tlang thei hmangin Bawipa kan pawlkom aw sal ding. Thlarau Thianghlim kan zate nunnak ah thu in sim sal awla, nangmah in theihter in duhmi in theihter in, hi hmun ih nangmah lo hiarhal ih a ratu siseh, online lam in rak thlirtu zate nunnak ah tuizan caan ah hmual nei zet ih na thu in sim in zirh sal dingah kan nunnak kan caan na kut sungah rundamtu Khrih hmin kan lo hlan, Pa Pathian. Amen. Amen. Le mizan kan zirnak kha kan von peh sal ding ih, tuiṭum ah Khristian nun thuk, Khristian sawhsawh, Khristian menmen si lo, Khristian nun danglamnak nei maw? Cumi kha kan zir tummi a si. Mizan ah khan Khristian timi sullam kha kan zir zo. Bible bung cang pathum ka run tarlang ih, a zaten kan vun rel thei lo men thei nain a tawi zawng tein na theih feng, ka theih feng tengteng a ṭul ih, Khristian timi cu ziang tinak si ta kha? Kan zaten Khristian ti cu Jesuh Khrih zumtu ti vial si maw? Jesuh Khrih zum ih a zirhmi, a thluntu, a tuahtu, a thupi tuk ho khaw. Curuangah Jesuh Khrih ih simmi, zirhmi kan thlun lo, kan tuah lo a si ahcun Khristian ti aw ngam ding hman kan si lo. Si lo sawm. Ka pu, ka pu kan ti, boss kan nei, boss in fialmi le pakhat hman kan ṭuan duh lo ahcun a cang thei lo pi si lo sawm. Zosuan ah boss hi ti, hei kha cu ka milai si lo. Tiang ka simmi le ka zirhmi pakhat hman thlun duh lo pi. Ngah lo, si lo sawm. Curuang a thupi tuk si. Culen, cumi lawng hman si loin kanmah rori khal kha Paul ih nun hmangin ziang si, kan hmuhmi le kan theihmi kha ziang si, dinsuahpi kha si. Cumi cu danglam ngam tinak si. Zumlotu lakah kan danglam ngam ding a si. Si lo sawm. A pathumnak kha ziang si ta? A pathumnak cu thuphan kan per ruangah, fi kan fir ruang ih tuar si maw? Ziang ruang kan ti kha? Khristian kan si ruangah, Pathian kan duh tuk ruangah, ding zet ih hna kan ṭuan ruangah, kan nun a fel tuk ruangah, kan ṭhat tuk ruangah mi in in thleidang, Khristian kan sinak ruang in hmuhsuam nain cumi cu tong kan mal tuk ti au. A ngaingai ten ti le, kan fel tuk ruang le Pathian kan duh tuk ruangah mi hin in thleidang sehla, cu ciah cu thluasuah hram thok si. Mizan ka rel uar zet si. Kannih cu mi in relsiat, mi in huat pawl khi zoh rero sehla, kan Khristiannak ruangah si lo. Khristian kan si, Khristian vek kan nun lo ruangah si. Si lo sawm. Khristian si cing sin Jesuh zirhnak kan thlun nawn lo. Khat le khat duhdawt aw in ti lai in khat le khat kan hua aw. Si lo sawm. Khat le khat thazaang pe uh ti Bible in Jesuh in zirh lai ah khat le khat thazaang sek lo in kan tuah aw. Si lo sawm. Curuangah Khristian timi hi Khristian nun thuk in a nun theinak dingah hin cun zo na si timi kha fiangte na theih ta ṭul si. Thupi tuk lawmam. Culen ka vong kir sal dawh ding tawiten ho kha aw. Kan thu kha hitin kan nunnak in ciah dingah ka duh si. Hnipuan sop khal khi maw, a ngaingai ten ti le, hiti von ti tluk tlak hnak cun satpia thawi a ciah rori kan von ciah ih, rei nawn kan ciah hnu ih kan von nuai ahcun ziang si, a fai cuang deuh si. Si lo sawm. Cu vekin hi tuiṭum ih kan zirnak ah Khristian timi hin kan thinlung hi in ciah thluh sehla, midang zoh nawn loin, hmuansak hmuanthlang pa zoh nawn loin, kanmah rori hi thlalang hmaiah kan zoh awk vekin Pathian thu sungin zoh aw tahratin, ningzah a ṭul len, nang misual pa, miṭhalo pa in ti cop si loin, kanmah rori hi a va zahthlak ve ka Khristian nun hi. Pathian fa ka ti ve, ka ti aw ve si khawh. Ka tlan dan, ka ṭong dan, ka nun dan, ka lungput a bal a ten um tuk aw. Bawipa, keimah in khekkhuai aw, tihin tuizan caan ah hin kan nun hi zoh dingah ka duh. Bawipa in nangmah a lo thleng a si le phang hlah, na keh le vorh a thleng ding. Nangmah a lo thleng lai hlan lo cu na nupi, na pasal, na fate thleng na tum le khon nan buai deuh deuh ding. A ngah lo. Nangmah Pathian lo thleng hmaisat kha tum a si. Na nunnak ah khan Khristian na sinak kha a rung lang ih Pathian ih zirhnak na thlun ih na nunnak hi a rung danglam ciah khan a ze tiin na nupi le fate in an lo zoh ding ih thleng danglamnak kha anmah nunah a thleng cupco si. Kannih cu buaithlak em emnak cu Khristian kan si kan ti aw rero nain, kanmah te cun kan cawng io rero nain min kan nun in zum thei lo, ziangahtile kan tuahnak le thlun lo cu te. Kan hrokhrawl kel, kan hrokhrawl Khristian tampi. Kan lungput ṭhat lo kel, kan lungput a ṭha lo thotho. Famkim ding cu ka ti lamlam lo. Ziang ruangah Khrih zirhnak kan thlun lo si. Aw, khami tiang khami zan si aw sehla. Culen Khristian nun ih a hmuitinmi bawhlung sit tikah hmuitin kan nei si. Si lo maw? Bawhlung sit tikah kan hmuitinmi ziang si? Goal sung ih thun luh. A hla piai, a hiti voi ti kawi min kha si lo. Ziang tluk khal in hitin ti kual kawi voi 10, 100 khal sehla, Kawl ih a luh lo ahcun ṭhahnem maw? Sung tho. A va thiam ve tiah nan ti na cem men. Si lo sawm, sung thotho. Curuangah Khristian nun ih a goal cu min in uar seh ti kha si maw? Anih cu a ti thei tuk, anih cu a pe thei tuk ti kha si maw? Khristian nun ih a muril, a goal, a tumtahmi cu ziang si? Ziang si ta? Come on! Mi tu. Oh, cumi in a von goal mi, a von tum sin kha ziang si? Jesuh Khrih tuah dan vekin na tuah, Jesuh Khrih ṭong dan vekin na ṭong, Jesuh ih buaipitmi na buaipi, Jesuh ih uarmi na uar thlang, Jesuh ih huatmi na hua thlang, na duhdah lomi Jesuh ih duhmi na duh thlang. Cumi cu ziangtin ha mi na lo ti ding? Jesuh a va bang ve. Khristian nun ih a goal cu ziang si? Min in uar seh, a va thiam ve, a va ti thei ve ti kha si lo. Kan hnen ih mi hruai si loin mi kha Khrih hnen ih hruai si. Kanmah rori khal kha Khrih vek kan si vivo ding kha Pathian ih tumtahmi si. Cumi cu na nun le ka nunnak ah a lang lo a si ahhin cun nasa tuk lawmmam in kan Khristian hang kan ṭhelh si. Kan ṭhelh si. Tuizan caan ah kan zoh ding, mizan tiang khan ziangmi ha kannih te min in zoh tikah an hmuh ding. Voi tampi cu riahsiat za cu in zum lo cu teh. In zum lo cu teh. Khai ka zum lo, khi pa cu. Ziah sun a zum lo. A dunglam ah a rel ding tampi kan nei si. Curuangah Khrih bang sinsin in thleng ding kha si. Pathian ih tumtahmi. Ziangtluk Khrih kan bang deuhdeuh ti kha kan Khristian nun ziangtluk a sang ti tahfung kha si. Ti kha mizan ah kan zir zo si lo sawm. Cumi cu tuiṭum khalah hin thutang kan nunnak ah kan zoh ding ih, hmuansak pa, hmuanthlang pa hi buaipi ding um lem lo ho khawh, a ngaingai tin ti le kan nun kan zoh ding. Bawipa, na fa ka si si khawh, na mi theih ka si si khawh, ziang ha ka nun hi bang. Ngaiten ti le Khristian tum, minung rengreng hi maw, mi bang lo um tlang a theih lo ho khawh. Ziangah so zutama le zutama an to tlang ringring theinak? Ziang ruangah? An duhmi bang awk ruangah. Pastor le zutama hi maw kan hua lo ding nain kan kawm aw thei lo. Ziang ruangah? Anih in zu dawr ah feh duh ding. Kannih in ziang si? Biakinn ah feh kan duh ding. Ka thlun lo le i thlun a ṭul. Kan thlun awk duh lo cun ziang si? Ṭhen awk a ṭul. Cumi kha si. Duhmi bang aw lo kha ziang si? Kan feh tlang thei lo. Ke kan kar tlang thei lo. Curuangah hin kan nunnak zalam tluan ah hin Pathian duhmi rori kan duhmi a si ih, kan nunnak ah khan mi in, anih cu Antiok khua ih zumtu pawl vekin an zoh rero ih zumtu pawl kha, ai, annih cu Jesuh Khrih an va bang ve, an ti si. Umzia sawn cu an nunnak ah ziang si? Jesuh Khrih kha a lang a si. Nunnak ah Jesuh Khrih lang ti cu ziang ha umzia? Na hmel kha rong thleng aw ding, Jesuh hmel kha na hmel ah a rong ti kha si hran lo. Na nunzia ah khan Jesuh nunzia a lang tinak a si. Kannih cu ngaidamnak kan nei cuang lo, thinsaunak kan nei cuang lo, mi duhdawtnak kan nei cuang lo. Vei hnih khat ahcun kan kiangkap ih Pathian thei lotu pawl nun hman kan tluk lo. Mi hrekkhat cun minung kan si si tiah thiam lo, a thiam an co aw. Minung kan si ve a si. Si lo, Khrih zirhnak na thlun lo ruang, ka thlun lo ruang a si. Khrih zirhnak kan thlun cu kan danglam tengteng a si. Ziangah maw kan thi zo ih nun thar si, kan thi zo si, kan nung sal si Khrih ah. Curuangah Pathian a tumtahmi cu rualpi bang aw lo, duhmi bang aw lo, an um tlang thei lo vekin nang hi vanram kai ding na si, kei hi vanram kai ding ka si ahhin cun Pathian thawi kumkhua ih kan um tlang ding ahcun hitin na thleng awk lo ih vanram kumkhua Pathian thawi um tlang thei kem? Ruat hman nek. Thleng aw miah lo in tui na hrokhrawl kel, na depdet kel, na ṭhat lo kel ih kumkhua Pathian thawi um tlang thei kem? Pathian a tumtahmi cu a lo run suah hnuah hin nuam nai tetein a thu hmangin lo ciah, lo thleng vivo ih puanthan pakhat kha tidai ah kan von hnim ih si lo sawm. Cumi cu kan von hnim cincin kha tidai in a run ciah vivo, a run ciah vivo ih a pum in ziang si, a ciah thluh vek hin Na nunnak le ka nunnak kha van a kaitu ding, van a thlengtu ding kha hi lei rori ah hin vancung nun, vancung mizia kha kan nunnak ah Pathian hin umter a tum i cumi cu Pathian tumtahmi si. Cu lo sa a piangthar hmaisa sa Pathian in hruai ding si si, si lo sawm. In hruai lonak san hi Pathian in hi lei rori ah hin amah i nungcang, amah i mizia kha kan nunnak ah ser a tum a si. Cumi na nunnak ah duhnak le tumtahnak um lo ṭhimnak ah Khristian na si ko nain cumi nun tumnak um loin na khawm mengmang, na pumpeuh mengmang a si le Pathian lungawinak a tong a tling lo. Pathian lungawinak cu tawk ahcun a tling lo si. Le Bible bung cang kan va siar khi aw. Johan kuat khatnak bung 2 kan Bible kan vun kau khawm ke aw. Mizan i ta malte ka kir lai thotho ding, ziangahtile a thupi tuk in ka ruat himi hi. Johan kuat khatnak bung 2 cang 3 in kan siar thok ding. Lungawi um nasa kan Bible e, kan keng ṭha nasa. Bible remcang lo khal phone khal welcome si kan san a cangkang i maw? Phone khal angah kan ready maw? Le Johan kuat khatnak bung 2 cang 3nak kan von siar khawm pei kan zaten. Pathian thupek kan thlun ahcun amah theitu kan si ti a fiang a si. Tawk hrih seh. Pathian thu kan theih ahcun a ti maw? A ti maw? Pathian theitu kan si ahcun a ti lo. Ziatin ha ti kha? Pathian thupek kan thlun ahcun a ti ho kho. Curuangah Pathian fa na sinak, Khristian na sinak kha a thupek ziangtluk na ngai thupi na thlun timi in a lang tengteng ding tinak si. Curuangah Pathian thupek na thlun lo lawlaw, Pathian thu ziah na siar lo, Pathian thu ziah ka siar lo a si ah hin cun ka piangthar ti aw sawm zahra khal sehla Bible cun ziangtin ha ti? Kan nunnak ah Pathian neitu kan sinak a lang lo a ti. Pathian thupek kan thlun ahcun amah theitu kan si ti a fiang a si. Ṭongkam dang in kan rel si le piangthar le thar lo, piangthar taktak le taktak lo ziang si kan danglamnak. Piangthar taktak cun Pathian thupek a thlun a si. Cu kha a nunnak ah a lang suak ngal si. Pathian in tuah aw a timi kha a tuah nei. Thusuhnak a sut hniai hniai lo. Ziangahtile Pathian bawi bik uktu a si, amah rundamtu ti a thei fiang i, cui Bawipa in tuah aw a ti kha cu amen tiah tuah tul to mei si. Aw, cu tawk ah cun a lang a ti. Kan von siar peh hrih pei cang 4nak ah. Mi pakhatkhat in Pathian ka thei tiah a ti nain a thupek a thlun lo ahcun thuphan per a si i a sungah thutak a um lo. A va fiang ve tiau. Kha Pathian thupek theinak keu keu cing si in ziangah kan siar lo a si le khon cun Bible cun ziangtin ha ti, amah le amah thuphan per a bum aw ti si. Bible in Pathian a ti. Le cang 5nak siar peh uh si. Sikhalsehla Pathian thu a thluntu cu a sungah Pathian a duhdawtnak famkim in a um tinak a si. Tawk hrih seh. Pathian thu thlun le ṭhen theih lomi thil ummi ziang si? Pathian thu kan thlun timi in ziang si a langter? Bible bung cang siar sal uh si, hor siar sal uh si zaangfah tein. Sihmanhsehlaw Pathian thu a thluntu cu a sungah Pathian a duhdawtnak famkim in a um tinak a si. Pathian duhdawt cu ziangah a lang? Come on. Oh, a Bible cang rori khan si. Si lo sawm. Pathian hiti a ti si. Pathian thu a thluntu cu a sungah Pathian a duhdawtnak famkim in a um a ti. Curuangah Pathian thu kan rak thlun hi Bible in a ti timi kan rak ngai thupi le Pathian ih a simmi vekin har zet khal sehla kan rak tuah khi thil dang a si lo. Bawipa, ka lo duhdawt kan rak tinak a si. A mak ho kho, Pathian cu cutin a ret teih mei si. Ngaitein minung dan khalah maw kan duhdawtmi in thil pakhatkhat in fial tikah maw kan ṭih ruangah si loin kan duhdawt ruangah caan kan neih lo khalah ziang si, an lungawinak ding kan duhdawtnak kan langternak a si ruangah kan tuahsak a si. Pathian khal in ziangtin ha ti, a thupek kha a thianghlim ih, a thupek kha a fai ih, a thupek kha a ṭha ih, a sual dah lo lawlaw. Cuih a thupek na thlun mei khan ziangtin ha lo ti, i duhdawt a ti a si. Curuangah Pathian thu kan theihmi, fiang tak kan theihmi a tam hau kho. Cumi ziangah kan siar lo ih kan thlun lo khi, ka nunnak ih pakhatnak Jesuh kan ti duahdo hmanah Pathian hna thak lo. Ka nunnak ih a si, pakhatnak Jesuh, a pahnihnak Jesuh, a pathumnak Jesuh, mawi takin sak khal nung la, Pathian thu ziangah ka siar lo a si ahhin cun Pathian cohlan tlak a tling lo. Curuangah Pathian kan duhdawtnak cu ziang si? A thupek kan thlunnak ah a solen, a thupek kan thlunnak ah khan Pathian kan duhdawtnak a rak um, a rak famkim a ti a si. A va mawi ve ti uh law. Culen kan von siar peh hrih ding. Pathian thawn siar peh uh si. Pathian thawn pehzom awknak kan nei ti kan theihfiangnak ding cu hiti in a si. Zokhal Pathian thawn pehzom awknak ka nei a titu cun Jesuh Khrih bangin a nung ding. Ka phuahmi si maw? A fiang tuk lawlaw si. Curuangah Jesuh Khrih bangin nun na tum lo. Jesuh Khrih zirhnak vekin kekar na tum lo. Cumi a si ahcun, ka tum lo a si ahcun ziang si? Jesuh Khrih neitu ka si taktak lo tinak si. Zokhal Jesuh Khrih thawn pehzom awknak ka nei a titu cun Jesuh Khrih bangin a nung ding a ti si. Sunglawi tuk hau kho. A sunglawi tuk hau kho. Le, a si len tuizan ih kan thu ah kan von feh peh ding aw. Khami kha mizan ih ta thawi pehpar aw thotho si. Khristian timi hi kan feng lo ruangah hin kan nun a buai tuk ruangah kan fiang thei ko lo ding sawm ti. Mi pakhat khat in lo sut hna sehla Khristian ti hi kan sim fiang thei ko lo ding maw ti? A thupi hau kho cumi kha. Na sim feng theimi lawng hi hau kho. Ngaingai ten ti le na thlun theimi, na feng lomi cu maw na ṭang ngam ngaingai lo. Cuti si le, tin lo ti le khon cun na thinlung na ṭhawn hnuai hna ding. Na feng taktak ah hin cun maw, zohman in lo dinpi lo khal sehla, na ral a ṭha ding, na khong ṭeṭe ding si. Aw, le Khristian nun ih kan nun peh vivo theinak dingah Khrih bangnak ih kan ṭhan ih Khrih bangnak kan dawi vivo theinak dingah hin cun a thupi em em cu Pathian in ziang ti vekin in sersiam ih ziang ruangah Pathian in sersiam ti kha na theih feng a ṭul. Pathian in ziang ti vekin, ziang hmangin, ziang ruangah in sersiam timi tuzat kan zoh ding. A phunphun cun a phi kan nei ko ding. Asinain cumi lakah hi Pathian ih in sersiam dan le in sersiamnak san hi fiang tein na thei ka thei si ah hin cun cumi cun tampi kan nunnak in bawm ding. Kan ready ko maw? Hinah hin pakhat, pahnih, pathum in ka ron ṭhen ih tuizan ah himi sungah hin kan her tum ding ih thaizan ah hin a thupi zetmi Khristian nun thuk hrangah loh theih lo a muril kha thaizan ah kan lut ding. Himi pawl khal hi a loh theih lo ih ṭulmi an si nain cumi hnak ih himi thuh hnu ah ziang si ti kha thaizan ah kan zoh ding. Le Pathian in ziang hmangin in sersiam ti kha kan von zoh ding. Ziang hmangin in sersiam, Semtirnak bung 2 cang 7nak. Baibal rori kha kan kau ding ti bangin zirhnak a si kha hmanhmawh tuk le tlan tuk ih feh kha ṭha ka ti lem lo. Curuangah kan feng theinak dingah Baibal rori kha kan kau ka duh. Kan man maw? Pathian in ziang hmangin in sersiam ti kha khatawkah a rung lang ding. Siar uh si. Cun Bawipa Pathian in leidip a lak ih milai ah a tuah. A hnar sungah nunnak thaw a von thawt ih minung ah a cang. Pathian in minung hi ziang hmangin in tuah? Leidip lakin, leivut lakin si lo sawm. Mitthlam ih vong lang cu nauhak lai ih caw lemte, a ziang lemte te maw si, tlak ih kan tuah ṭheu vek tla kha ka von hmang ṭheu. Pathian in minung hi cutin leivut in, leilung in in tuah ih, asinain zuk ṭuh men vek kan si, si lo maw? Nain Pathian in minung ah khan ziang si? Amah ih thaw a thawh luh le vete in kha minung ah hong cang a si. Milai a tuahmi kha minung nunnak nei ah a rong cang a si. Curuangah cutawk a si a rong fiang em em mi cu nangmah ih nun na neihmi le nun ka neihmi hi lamzin kap ih sawn tlung ba ṭo ra ṭo men kan si lo so kho. Bawipa Pathian original ihsi in Pathian ih kutsuak in Evi le Adam ihsin kan si ti kha von sim ta ka duh. Le cule himi ah von sim ta ka duhmi cu hitawkah James bung 1 cang 18nak te kan vong kir sal ding. Cui Pathian in in sersiamnak ah khan leilung a hmang, himi hi leilung a hmang ih cui leilung a hman tikah khan ziang vek lungput thawn Pathian in sersiam timi kha kan zoh ding. Kan man maw? Kan siar tlang pei cang 18nak e kha, amah ih lungkimnak in sersiammi kan si. Tawk hrih seh. Zawi lungkimnak in si. Pathian ih lungkimnak in sersiammi kan si a ti. Aw, Evi le Adam a tuah ih minung kan rong thlah sawng aw vivo ih nu ih pum ah kan rong um ih si lo sawm, kan rong suak. Kan tawi, kan san, kan hmel a ziangziang khal hi Pathian ih ziang si, lungkimnak in rong suak kan si. Aw, curuangah Pathian ih theihpi ni tufang ah leilung tlun ah minung ziangzat kan um hi ka sim ṭheu. 7.9 billion kan si. 7.9 billion si, leilung tlun ah kan tam ho kho tu hi. Asinain mak em em mi cu nangmah a vek cekci pakhat hman um lo. Keimah a vek cekci pakhat hman um lo. Cumi in ziang si a langter? Leilung tlun ah nangmah vek pakhat hman an um lo. Nangmah vek cekci, na tawn, na sau, na hnar, na aw. Cumi in ziang a langter? Ziang a langter? Heo. Pathian sunlawinak, Pathian thilti theinak. Aw, a dik thluh nan run timi kha Pathian ropit zia, a maksak zia, a themthiam zia a lang si lo sawm. Cu lawng hman si loin Pathian in special zetin a lo tuah tinak si. Thil rengreng hi maw, apple tla na duh zet ding. Pum 500 lai um ta sehla maw, cutluk lawmam in na hrangah a value lo ding. A bang aw cekci kha. Asinain pakhat te lawng um ahcun ziang si, a sunglawi hlei ci. Cu vekin leilung tlun ah hin minung billion 7.9 kan um ko nain nangmah vek cekci, keimah vek cekci kan um lo. Cumi in a langtermi cu Pathian hin special zetin nangmah hi a lo design mi le Pathian ih kutsuak rori na si. Evi le Adam cu leilung in Pathian a tuah. Nang le kei cu kan nu le pa feh tlangin a ci in Pathian in tuah. Asinain kan nu ih pum sung ih thla 9 sung kan um sung hmuahhmuah hi Pathian in nikhat te khal in hngilh dah lo. Mit, hna, ziangtinkim amah le a si dan dingah mi pangai si dingin tuisun ni tiang in rak zoh zun ih in rak fingkhawitu hi Pathian a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Thupi tuk lawmam, himi theih feng ding thupi tuk lawmam. Curuangah a pakhatnak ah Pathian in ziang ruangah so a lo ngai poimawh ringring? Sam nambat 8nak ah tla cun, a Bible bung cang hi tawk ka run ngan lo, rei tuk pang ding ka ti. Sam nambat 8nak ah tla cun, Bawipa, milai tak ko hi ziang so kan si, in seher ringring ka ti. In seher ringringnak san kha Pathian in in rak uluk tuk si. In rak uluk tuk. Aw, cumi kha von sim ka duh. Le a pahnihnak ah, himi hi sersiamnak hi phun hnih in kan hmu thei tawkah, himi hi a pakhatnak sersiamnak, James bung 1 cang 18 binak, a Bible bung cang mitui kan siarmi kha kan von kau sal ding aw kha, kan siar peh sal ding aw. Himi ah hin von sim duhmi ka nei. A pakhatnak ah cun Pathian in sersiamnak ah ziang a hmang kan ti kha, aw, leilung a hmang ih, cule khon kha nu le pa ih pum sung kan rong suah tikah hin Pathian ih design in, Pathian ih lungkimnak in, Pathian in hnipuan ṭhitu in a duhmi design pungsan a ṭhit vekin amah rori kutsuak kan sinak kha kan ron sim zo. Le von siar peh hrih si. 18nak in kan siar sal ding kan zaten. Amah ih lungkimnak in sersiammi kan si ih kanmah sersiamnak ah thutak ṭongkam a hmang. Hiti a si ruangah a siammi thil hmuahhmuah lakah kannih cu rah hmaisa bik kan si. Aw, Pathian in minung in sersiamnak ah a hman le salmi cu ziang si neta kan hmuhmi cu a thutak ziang si, a ṭongkam a hmang sal lala. Kan theithiam ko maw? Pathian in in rak sersiam ih tluksiatnak ruangah Pathian thawn kan ṭhen aw. Si lo sawm, Pathian kan bia pop thei nawn lo. Sihmanhsehla Pathian hi na par le ka parah, minung parah a beidong thei lo. Duhdawtnak thaw in Fapa Jesuh Khrih hmangin in rong hawl sal ih a thutak hmangin Pathian in rundam kan si theinak kha thutak sungah Pathian a thutak hmangin in hring thar sal a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi a feng sin theinak dingah Peter kuat khatnak bung 1 cang 22nak kha kan von kau sal pei aw. Peter kuat khatnak bung 1 cang 22nak, 22, 23 tiin kha kan peh ding aw. Le nan man maw? Kan siar tlang pei. Atu ah thutak nan thlunnak ruangin thianfaitermi nan si zo ih zumtu unau dang pawl tla nan thinlung taktein nan duhdawt tawk hrih seh. Nan duhdawt. Ruat hman uhsi kha tawk kha. Atu ah thutak nan thlunnak ruangin Pathian thutak in rundamnak thutak thuthang ṭha kan ngaithlak ih cui Pathian thutak kan theih ih kan thlun le vete khan mak em em mi cu kan nunnak ah thil mak a thleng. Ziangha ti si len a pakhatnak ah cun thianfainak a si. Thutak nan thlunnak ruangah thianfaitermi nan si zo a ti. Pathian thutak cun in thianfaiter ih cumi in a run rahsuah cu zumtu unau dang pawl tla nan thinlung takte nan duhdawt a ti. Curuangah Pathian thutak ih hrinnak, Pathian thutak ih rundamnak na co ta lo, ka co ta lo ahcun ngaingai ten ti le midang hi duhdawt taktak a theih lo kho. A lo duhdawttu pawl lawng na duhdawt ding ih a lo duhdawttu lo cu lo le a lo ngaihsak lem lo cu kha na duhdawt thei lo ding. Ngaiten ti le in duhdawttu pawl vial duhdawt cu maw pianthar a ṭul lo. Ziangah ti le khawvel mi pawl khan ti thei si. Sitama in sitama cu duhdawt ve tuk, zutama khal in zutama duhdawt ve. Sumdawng khal in sumdawng a duhdawt ve. Misual khal in amai misual rualpi a duhdawt ve. Asinain unau bang ih thungai thlakin mikip duhdawt theinak hi Pathian thutak ih hrinnak a cotu, piantharnak taktak a cotu lo cun an tuah thei lo. Curuangah kanmah rori khal kan tah awknak dingah in duhdawttu vial lawng kan duhdawt thei si le kan nunnak kha a sang lem lo si. Piangthar kan si hmanah piangthar lo pawlnak hi malte sang deuh fangfang si. Asinain ziang ruangah so in dodaltu kan duhdawt thei? Ziang ruangah so midang kan duhdawt thei ti si le thutak nan thlunnak thawn thianfaiter nan si zo ih nan unau pawl cu thinlung taktein nan duhdawt a ti. Curuangah hitawk ah hin cun Pathian in in hrintharnak thu kan ti kei cu maw? Thutak thuthang ṭha kan ngaithlakmi kan nun in thlengnak thu kha run rel a si. Cui Pathian thu ih sunlawinak kha kan hmu. A hnuai ciah kan von siar peh sal ding aw. Curuangah kan von siar pei. Curuangah nan thinlung zate in pakhat le pakhat duhdawt aw uh. A nungmi le kumkhua in a hmunmi Pathian ih ṭongkam thawngin hrintharmi nan si zo. A thi theimi nu le pa ih faate nan si nawn lo. A thi thei lomi ih faate nan si zo. Pathian sunglawi sin ko seh. Kha a hmaisa ah khan cun a thi theimi nu le pa ih hrinmi kan si. A thi theimi nu le pa ih hrinmi kan si lai khalah khan Pathian hin special in design mi kan si. Na nunnak, ka nunnak hi a sunglawi tuk lawmmam. Mak lo tukin ruat hrimhrim hlah. Pathian ih design a si. Na sunglawi tuk lawmmam, ka sunglawi tuk lawmmam. Asinain a voi hnihnak ah cun a nungmi le a ti, kumkhua in a hmunmi Pathian ih ṭongkam a ti. Cumi hi a ropi hi ka ti tuk. A nungmi thil a cangvai, a nungmi thil cu a ṭhang, a nungmi thil cun hna a ṭuan. Cuvekin Pathian thu cu a nung a ti. Asinain a nung nain thil tampi cu tetdan a nei ṭheu, si lo sawm. Asinain hitawkah a nung ih culen a hmun khal a hmun a ti. A mak ho kho, kumkhua ih a hmunmi Pathian ih ṭongkam a ti. Lei le van cu a hloral ding ih ka thu cu ziang si, a hloral dah lo ding a ti. Curuangah Leitlun tisa ih nu le pa ih hrin si loin a nungmi le kumkhua ih a hmunmi Pathian thutak in hrin nan si zo a ti a si. Cumi na relmi cu ziang si, thlarau ih piantharnak si. Pathian thawi kan pehzom awknak si. Tuiṭum Khristian nun kan zir rero khalah hin cumi cu a thupi bikmi a si. Khristian nun kan zir ih Jesuh Khrih thawi pehzom awknak taktak nei lo hrangah Khristian nun a um thei lo. Si lo sawm, a karbak hmaisa bik cu Jesuh Khrih na neih tengteng a ṭul. Jesuh Khrih thawn nan pehzom awk tengteng a ṭul. Aw. Voikhat teng kan von siar sal pei uh khami te kha. Cang 23 kha a ṭha tuk aw. A nungmi le kumkhua in a hmunmi Pathian ih ṭongkam thawngin hrintharmi nan si zo. A thi theimi nu le pa ih fate nan si nawn lo. A thi thei lomi ih fate nan si zo. Kha Pathian thutak rundamnak thuthang ṭha na ngaithlak ih ka hrang rori ah ti na zum ih na cohlan ahcun zawi fate na si zo. A thi theimi nu le pa ih fate si nawn loin, ziangtin a ti? A thi thei lomi vanlam hrinnak Pathian fate na si zo. Fate timi le Pathian karlak ih pehtlaih awknak cu ziang si? Fate cun khuanzi tampi kan nei. Si lo sawm, nu le pa ih lennak kan cen ve a si. Si lo sawm, nu le pa ih thu kan ngai phei ahcun ziang si? Kan hrangah uimi zianghman an nei lo. Si lo sawm, nu le pa ih rocotu kan si. Nu le pa ih neihmi zate kha kan ṭawm ve. Ziangah maw? An fa kan si ruangah a si. Cuvek cekci in nang le kei hi thutak ih hrin kan si ahhin cun leilung tlun tahnak ah milian kan si lo men ding, sui le ngun kan nei lo men ding. Asinain van siangpahrang ih fa kan si zo. Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hla kan sah ṭheumi khi, mi nauta kan si lo, thisen leimi kan si. Hi lei ah um hman ning, hi leimi kan si lo. Ziangtin si? Sui le lungvar mankhung zet. Ka van ba hak ciah lo. A chorus kha, mi nauta kan si lo. Ziangtin si? Thisen leimi kan si. Aw. Hi lei ah um hman ni, hi lei ram mi kan si lo. Culen van siangpahrang fa kan si. Voi tampi cu van siangpahrang fa kan si nain kan nundan khi ziang vek thawn a bang aw, tarawng sa thawn kan bang aw. Tiau. Hlan kan sak diam men hau kho. Maw kan nunnak ngaingai in a pawh lo te si ke maw himi ruat hnik uh si tu law. Van siangpahrang fa kan si timi khi Bible thawn a milaw maw? Milaw e. Milaw e, ziangah maw? Bible rori khan nannih cu Pathian fa nan si, Pathian ṭongkam thutak ih hrinmi nan si zo, a thi theimi nu le pa ih fa nan si nawn lo, a thi thei lomi Pathian ih fate nan si zo a ti. Tuizan caan ah ruat hnik uh si. Pathian fate kan si si khawh. Na thih le vete in vanram ah na thleng ding si khawh. Hinak hi hmun ṭha sawn ah na lut ding si khawh. Hi lei rori ah te hin rei lo te kan khualtlawnnak te hin cui Pathian fate kan sinak kengkawh in kan nung maw? A thupi zet si. Aw, le hitawk ahcun a pakhatnak ah Pathian in ziang hmangin in tuah ti si len a hmaisa cun leilung in si lo sawm. Asinain a pahnihnak ahcun ziang si? A thutak hmangin si. Maw, a hmaisa lawng na co ih a neta Pathian thutak hrinnak na co lo a si ahhin cun thil dang hmuahhmuahnak khalin na innsang hrang le ka pumpak hrang a thupi bikmi cu ziang si? Hrintharnak co kha si. Si lo sawm. Tuzan ah hin kan hlawhsam lo hram cu ka beisei si. Kan zate hin hi hrinsalnak a si lo len thutak ih hrinnak khal hi kan co ding ka beisei zet si. Le culen Pathian ih in tuah tikah Saam 139:14nak kha kan von siar sal ke aw. Saam 139:14nak. Kan man maw? 13 tiang khan kan von siar lawlaw pei, 13, 14 tiang kha. Ka sungril tiang a tuah ṭhehtu cu nangmah na si. Ka nu ih pum sungah i semsuahtu khal nangmah na si. Ṭihum zet le lamdang zet ih in tuah ruangah ka lo thangṭhat. Na tuahmi hmuahhmuah hi mangbang le khuaruahhar an si. Cucu ka thinlung zate in a thei. A pakhatnak ahcun Pathian in ziang hmangin in tuah timi kan zir ih, a pahnihnak ahcun Pathian in ziang ti vekin in tuah ti si len, Saam 139 cang 14nak Bible version dang ahcun ziangtin si, maksak le danglam hleice ih tuahmi kan si, tiah a ti. Maw, khuaruahhar za, maksak le khuaruahhar za zet ih tuahmi kan si, tiah a ti. A mak cu mak ngai ho kho, minung hi thu hi kan ruah tuk lo ruah ho kho. Atu san tla hi cu maw, kan busy tuk thlang, kan kut ah thai ding le tawh ding a tam tuk ruangah tusun ah ziang hman tuah lo in, it cu sisi lo in, thuruat ih hitin ziatin ha tiah thuruat menmen in minute 10 ka to titu kan um maw? Hmailam nun dan ding siseh, kekar dan ding siseh, vision kan um lo. Minute 5 te. Ka ruahmi cu kan busy tuk lawmam, tuisan hi kan ruat man nawn lo bang tiau. Kan thluak kan hmang lo, kan kut kan hmang deuh. Kan thluak kan hman hmanah khan mi tuah ciami zohnak hrawngah kan hmang men. Creative kanmah lam kan hmang lem lo si. Hitin ciamciam ten von to in a ngaingai ten ti le cu Saam cangantu vekin Pathian ih in sersiamnak le na sinak le ka sinak tla hi von zoh la a mak ho ko. Na kut hman hi von zoh la, kan kut ih hitawk ih kut ṭial a ummi tete pawl. Kan aw siseh, a mak so ko. Kan aw tla hi pakhat hman a bang aw lo. Pathian in tuah dan hi maw a mak so ko. Curuangah a si, voi tampi cu kannih cu ai ha, kan duh dan ih mi pakhat tla um lo le khon kha kan beidong mei, kan hnong aw mei si lo sawm. Nan Pathian hi cu kan parah a rak beidong thei lo hi a mawh lo a si. In rak tuah dan hi a maksak in kan special tuk si. Sound box hi a thum ṭha tla hi cu a khung zet si. Ka rak thei dah tuk lem lo ih tuiṭum hi kan biakinn sound box khi kawhhran lam in ziang kha lo le kan sound hi Pathian kan sunlawih thangṭhatnak ah hlunghlai sin le ṭha sin in tiah sound box lam zingzoitu ah EC lam in full time kha ṭuanvo in pe ih sound box kan vong zingzoi e khai. Cumi ah thil hmuhsuahmi tampi ka nei. A khung tuk sound box pakhat hiti a tum um men khi. An khung tuk. Cule hiti a sound box a ummi lakah a hnuai ah woofer an ti. A bass thawm a von ti mawitu von um sin a khung tuk. Curuangah inci 15 ti vek ta si le khon cun, 4000. Woofer thawn a si le khon cun 10000. Woofer thawn ṭuai le 10000 kuam kam si. Cucu inci 15 sang ho kho. Tui kan biakinn a lai hi te tun kan letmi khi. Khi khi audio center kan hmang e. HNH timi kha khi hnakin malte sang deuh. Tu kha Pathian rinsan in kawhhran lam in kan timtuah tummi cu EV si, cu hnak hi a ṭha sin deuh si. Thu tampi ruat a si. Aw, sound box. Minung ih kan von tuahmi cumi hman kha hiti zoh cun ai, a mak lo e kan ti men ding nain a khung tuk a hman kha. Cu pawl ka von ruat ih Pathian in kan aw sound box in retnak hi ka ruat rero ih a mak ho kho. Hi tla hi mangbangza cu si. Na ṭong rero ih battery le cem lo. A mak ho kho, sunvui tla kan ṭong. A mak rori si. Operation khal von tuah aw. A sound box na hmu cuang zik lo. Hiti si ko. A mak em em mai si Pathian in tuah dan hi. Ruah rero cun maw hi tluk ih maksak le danglam ih Pathian in tuah hi maw? Pathian a um lo mi nan ti ta hi cu maw? A ngaihnak hi um lo si. Satan in in bum aa tuk ti hi fiang si. Bible rori in maksak zetin in tuah a ti. Asinain cuti kan ti lai ah khat lamah hi Pathian in maksak zet ih in tuahmi hi kanmah ih duh diremnak ih hmang ding cu kan si lo lawlaw. In tuahtu Pathian cawimawinak ah cun kan hman lawlaw cu ṭul. Piansualnak hin tlai a tlai ti um lo. Cumi cu tuizan caan ah hin zohman ti hrim awk a um lo. Hitihin kan um ringring lo ho kho. Tuisun kan member thil nuam lam cu si ciah lo nain pakhat kan vehmi ta cu ka thin a nuam lo zet si a. Tlangval kum 27 mi te si, a mit khat lam hi an laksak i, a mit khat lam lawng hi ṭha. Kum 27 mi te si. Thlacam tla hi har ka ti zet si. Pathian hmin thla kan cam. Pathian thu ten tawi ten thazang pek awk tla hi har zet si. Kum 27 tlangval no fel em em si. Mit khat lam a nei nawn lo kha si. Malaysia hin ka theihmi hnaṭuannak ruangah ban hi tawk lam tla tan ti vek tla ka thei. Cumi cu mi pakhat khat ka diremnak i ka relnak a si lo, Pathian ka lungput a thei. Ka rel duhmi cu, cuti vek i pakhat khat dam lo i a ummi pawl kha a liamcia kum 5 kum 6 ah hin dam cak thelthel thluh ho khon si thotho. Cu vek caan kan um thei ruangah Pathian in maksak le danglam zet i a lo tuahnak san hi na duhduh le ka duhduh khawvel kan cennak ding hrangah a si lo. Kut kan neih le cu a hrang kan hman dingah, kan aw kan neih le cu a hrang kan hman dingah a si. Kan thiam le a hrang kan hman dingah a si. Cumi cu Pathian i tumtahmi si. Cumi si loin nangmah in na duh dan dan in tisanak ah na hmang ka hmang a si le cu Pathian i in sersiamnak san tumtahnak kha kan ṭhelh si. Le kan vong feh peh hrih ding. Siamtirnak bung 1 cang 27nak ah Pathian in ziang ti vekin in tuah timi kha kan von zoh sal ding aw. A pakhatnak ah cun maksak le danglam zetin khuaruahhar zan in tuah ti kha. Culen tuah Pathian ziang ti vekin in tuah, Siamtirnak bung 1 cang 27 kan man maw? Kan siar tlang ding aw. Siar uhsi. Cuticun Pathian in milai cu a semsuah. Pathian in amah ih hmuihmel vekin a semsuah. Pathian in mipa le nunau semsuah a si. Maw? Pathian in minung hi ziang ti vekin in semsuah? Amah ih hmuihmel kengin ti lawng si maw? Culen amah ih hmuihmel kengin, cule amah ih pakhat a um kha bang, amah ih bangpi in ti sual phang tuk a bang. Aw, si maw? Amah ih hmuihmel kengin Pathian in amah hmuihmel vekin in semsuah ih Pathian in, aw, a tlun deuh ah khan kha kau deuh kan von siar sal ding aw. Cang 26 kha siar sal uhsi. Pathian in milai tuah thlang uhsi, kanmah ih hmuihmel kengin kanmah bangin kan tuah pei. Pathian hmuihmel kengin Pathian ziatin a ti, Pathian bangin kan tuah pei. Sersiammi dang hmuahhmuah cu Pathian bangpi tuahmi pakhat hman um lo. Pathian, minung in Pathian kan bangnak hi ziang a si pei? Taksa, thinlung, thlarau. Thesalon kuat khatnak bung 5 cang 23 ah cumi khal cu a si thei. Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim maw, Trinity Pathian a sinak vekin kannih khal taksa, thinlung, thlarau kan nei. A cang thei cu khal cu Bible zawngin simfiangnak khal tam tak um thei. Cu lo teh, Pathian in minung kan bangnak a dang teh. Thianhlimnak tla si pei cu Pathian in minung in sersiam thawk ah khan kha thianghlim in ho kha in sersiam. Cu lo sawng, thianghlim in si Pathian in tuah, sual in in tuah lo. Cu lo teh. Aw, diknak khal si. Ziang si? Ruah theinak kan nei si lo sawm. Ui ar ramsa pawl in khua ruat ciamco ti kan thei dah lem lo. Tulai cartoon movie lawng ah an ṭong i si lo sawm. A buaithlak khop mai tulai cartoon movie hi ka ruat rero ṭheu i. Hlanlai khi kan nu le pa pawl i thuanthu in rak sim rero mi kha, cumi pawl kha an rak nei ve i si ding. Khi leihnuai le vanzuang pawl an do aw ti vek maw? Kha vek pawl kha. Tu kha vate tla an ṭong i, rul tla an ṭong thluh i, sai tla an ṭong thluh i, a buaithlak khop mai tu hi. Aw, von rel duhmi cekci cu ziang si. Annih pawl cun ruahnak, minung vekin ruah theinak kha an nei lo. Thluak cu an nei ve ding e, rawl tla an ei ve si, asinain minung vekin innsak ti vek i ruah theinak an nei lo. Minung cu duhhril theinak tla kan nei, si lo sawm. Aw, cumi pawl, cu lo khal rel ding tampi um ding. Culen, cumi lakah hin Bible in a ron uar em em mi cu sersiam dangmi hnakin ziang ti vekin in tuah ti si len, amah ih ziang a ti? Amah ih hmuihmel kengin a ti kherkher. Cumi si tikah, hon sut ta sila Thangthang. Tida in kherkher ka ron lo hmu. Pathian hi zo vek a si pei, ziang ti vek a si pei, Pathian pungsan hi. Kanmah vek si kei cu. Ngoi um. Ruat teh. Kanmah vek si ko ding. Kanmah vek si ko ding. Baba pa teh. Kanmah vek si ko ding. A dang deh, ruahnak dang nei nan um maw? Um maw? Pathian hmuihmel keng a ti. Pathian hi zo vek pungsan, zo vek form nei si pei. Kanmah vek si ko ding. Ziangtin ha kan proof ding, cumi kan ta sela. Ziangtin kan simfiang ding. A proofnak pakhat te tal. Kanmah vek a si kei cu ti cu. A awle, a sina ziangtin ha, a ka zum lo lo ti ta sela. Thi thei lo thlarau kan neih mi. Aw, cu khal cu cang thei. A ra, a sersiam mi vek rori leilung ah. Aw. Taksa nei in a rori mi kha proofnak sang mi si. Aw, a ṭha nasa. Johan bung 1 cang 1nak ah a tir in thu a um ih, cui thu cu Pathian hnenah a um ih, cui thu cu Pathian a si a ti. Johan bung 1 cang 14nak ah cui thu cu tisa ah a rung cang a ti si lo sawm. Cucu zo a rel duhnak si? Jesuh Khrih a relnak a si. Johan bung 4 cang 24 ah cun Pathian cu thlarau a si ih amah a biatu in ziang si? Thlarau le thutak in an bia ding a ti. Pathian cu thlarau a si. Asinain cu thlarau cu ziang vek pungsan ha si kan ti si le khon cun, mitui Bible in sim vekin sim dan dang tla cu um men thei nain keimah ah hin cun kanmah minung vek rori hi si. Pathian cu thlarau a si ti hi ka zum. Ziang ruangah ti si len Jesuh Khrih rori, Pathian Fapa rori a ron tikah vok in a rong lo, ui ar in a rong lo si. Kanmah minung vek rori in a rong ih a thawhsal tikah khal kha thlarau taksa in a tho thotho si. Kan fiang thei ko maw? Curuangah hla tla kan sak ṭheu si. Vancung ram kan thlen tikah cun amah in in rak pom ding ih si lo sawm, in rak cawi ding ih ti tlan kan ti si lo sawm. Cumi kha Pathian kha minung vek si lo ta sehla, ar vek tla sisehla, vok vek tla sehla, in rak cawi ding tiin kan khansa thei kem? Khansa thei kem? Thei lo, a hau zet a bang nain. A si len, ziang ruangah so Pathian in amai hmuihmel kengin in tuah si pei? Pathian hi minung tel lo in a um thei lo si kem? A um thei e. Pathian cu minung in tuah lo khal sehla Pathian a sinak a khel thotho. A danglam cuang lo. Maw, amah lawngte cu ziang ruangah so Pathian in tuah, in tuah men lawng hman si loin amah ih hmuihmel keng rori in Pathian in tuahnak hi ziang ruangah si pei? Ka van lo sut bet ding. Pathian in minung in tuah tikah hin nan ruat dah maw? Ziang ruangah ha Pathian in minung in tuah si pei? Amah kha a cungnung, a cungnung tukmi kha amah vek kan si ding kha a run langter kan ti pei cu. Amah cungnung bik kha amah vek kan si ding kha a run langter. Ṭha nasa. Hi lamah teh tampi um ding lo ko. Amah thawn tlanglengtu dingah cu lo teh ṭha lawlaw. Dang teh. Amah thangṭhat sunloihtu ding. Khami kha kan von feh ta ding, kan rung kir sal ding. Cule hnih hnuah mitu kan rung kir sal ding. Isaiah 43 cang 7nak kha in von siar sak uh law. Isaiah 43. Nan man maw? Aw, kan siar khawm pei. Keimah ih minung an si ih sunloihnak i petu dingih ka semsuahmi an si, a ti. Aw. Keimah ih minung an si ih Pathian ih kutsuak kan si thu kan ngai zo. Rundamnak, Jesuh Khrih Thuthang ṭha kan zum le vete in tluksiatnak ruah kan ṭhen aw zo nain Pathian thawn kan pehzom aw sal zo. Keimah ih kutsuak, keimah ih minung an si ih sunloihnak i petu dingih ziang si, ka semsuahmi an si, a ti. Pathian ih sunloih ropitnak langtertu dingah le Pathian a ropi rori, a sunglawi rori a si ti kha kannih khan kan ṭongkam, kan ziaza, kan nundan in ṭongkam dang in kan rel asile Pathian kan sunloih kan ti khi Pathian kan ṭan tinak ai tla si thotho. Maw? Cumi langtertu ding kha kan si, tiah Ca Thianghlim a ti. Himi zawn ah hin Paul ih lungput himi hi tuizan ah hin rei deuh nawn kan ruah khawm ding ka duh zet si. Filipi bung 1 cang 20 ah hin himi dingah hin a thupi tuk lawmmam. Minung kan nun in uktu hi kan lungput a si. Paul hi Pathian hnaṭuantu lak khalah ropi em em a si. Asinain ziang ruangah cuvek lawmmam ih a ropi ih Pathian hi lawmmam in a hmang ti khi thuhnihte hi Pathian sunloih, amah sunloihtu ding ih sersiam kan sinak thawi pehpar aw in Paul ih lungput hi a lang. Ṭongkam dang in kan rel asile amah sunloihtu ding ih Pathian ih in sersiammi kan si. Amah na sunloih, ka sunloih lo asile in sersiam dan vekin kan nung lo tinak khat lam a si thotho. Le kan man maw Filipi kha? Filipi bung 1 cang 20nak tawk seh ka ti tiang kan van siar khawm sal pei aw. Kan siar khawm pei. Ka duh bikmi le ka hngahhlap zetmi cu ṭuanvo ka neihmi hi ṭuan suak hram ningla. Aw, kan duh tawk hrih ke. Khami tiang kha. A pakhatnak ah ṭuanvo ka neihmi hi ka duh bikmi le ka hngahhlap zetmi cu ṭuanvo ka neihmi hi ṭuan suak hram ningla. A umzia sawn cu Paul cu Damaska dai ah Pathian in a thleng ih si lo sawm, Pathian in a tong ih, cu ihsin Gentile pawl hnenah siseh, Judah pawl hnenah Thuthang ṭha phur dingah Pathian in hnaṭuan a pek. Pathian ih milai a si zo ih, Pathian ih kawhmi a si zo ih, Pathian thutak ih hrintharnak a co zo. Cumi hnuah Paul in a timi cu ziang si, ka duh bikmi le ka hngahhlap zetmi cu Pathian in ṭuanvo i pekmi hi ṭuan suak hram ningla a ti. Asilen, hitawk ah hin hitin von ruat ta sehla, Pathian in ṭuanvo i pekmi ṭuan suak hram ningla ti kha nangmah ih dinhmun ah von ret ta awla, Pathian in pakhatkhat hnaṭuan a lo petu ah, kawhhran ah si thei, home cell ah si thei, innsang ah si thei, hnaṭuan pakhatkhat na liang parah Pathian in a lo ret ih a lo ṭhum ih, cumi ṭuan suak dingah ziang a ṭul? Har maw? Pakhatkhat Pathian in hnaṭuan a lo pe. Cule, lo le hruaitu pakhat na si ka ti ding. Hruaitu pakhat na si, lo le pastor ta na si ka ti ding, vong fiang sin theinak dingah Pathian in ṭuanvo pakhat a lo pe zo. Cumi tlamtling tein ṭha zet ih ṭuan suak thei dingah ziang a ṭul? Damcah a ṭul. Taimak a ṭul. Duh bik. Duhnak. Pumpek awknak. Bible Paul ih ṭongkam vek a si le, Paul ih lungput vek a si le, ziang si? Ka duh bik le ka hngakhlap zetmi a ti. A umzia sawn cu ṭuanvo pakhatkhat Pathian ih in pekmi amah sunlawihnak ah rongbawl hna ah tlamtling te kan ṭuan suahnak dingah hin ziang si? A Bible ṭongkam ciah cu si lo nain ka duh bik timi le thupitermi, duh bik timi in thupitermi maw buaipimi a run langter ih cu lawng hman si loin ziang si? Na helhkam a ṭul. Helhkam timi cu ziang tinak si? Thil pakhatkhat ka helhkam kan ti cu ziang si? Ruat ringring. Si lo sawm. Khai cu tawkah feh ding kan si, kan feh ngah hrih lo i timi cu ka hnaṭuan dingmi ka ṭuan ṭheh lai hlan lo cu ziang si, daitein ka umsan men thei lo tinak si. Cumi cu Pathian kan sunlawihnak ding hrangah le Pathian in pekmi rawngbawlnak hnaṭuan pakhatkhat kan ṭuan suahnak ding a thupi tukmi si. Nan ruat dah maw? Ziang ruangah si kan ṭuanvo, kan liang par i Pathian in pekmi hi kan daithlan ṭheu a si lo len, ziang ruangah kan ṭuan suah lo ṭheu? A pakhatnak ah cun ziang si, kan rak helhkam lo. Kan rak helhkam lo. Kan thupiter lo. Paul cun a ti, Pathian in ṭuanvo i pekmi ṭuan suah ding kha ka duh bikmi le ziang si, ka hngahhlap zetmi a si a ti. Mi tampi cu ṭuanvo Pathian in in pe kan ti men ding. Kawhhran le mi pakhatkhat in pe nain kan duhmi cu ziang si, ṭuanvo cu kan nei ko nain kan lungput kha ziang si, cumi ṭuan suah ding hnakin thil dang tla kan beisei si men thei. Curuangah Paul cun a lungput ah Pathian in ṭuanvo in pekmi kha tlamtling te ṭuan suak thei dingah ka helhkam ringring a ti a si. Pakhatnak a thupi tuk ho kho. Mizan ah khan ka rel zo, ziang hna khal hi maw? Tui na pumcawmnak hna khal kumkhua si cuang lo. Tui kan hnaṭuan khal kumkhua si lo, a langte Pathian in pekmi a si. Pathian in pekmi hna kha a ṭha thei bik i helhkam in kan ṭuan suak a si len, a ai tum sawn, a ai sang sawn Pathian pe ringring. Cumi dingah cun ziang si, na helhkam a ṭul. Tuzan caan ah Pathian in hna pakhatkhat a lo pe i na ṭuan thei lo mi hna lo pe dah lo. Asinain voi tampi cu ziang ruangah si kan ṭuan suak thei lo kan ti, kan helhkam lo si. Kan duhmi cu kan ṭuan man ho kho ti uh law. Kan thupitermi cu kan tuah man thotho kho. Pathian thuzir na thupiter tuzan na rak tuah man a si. Thupiter lo awla tuah ding tampi na nei ding. Movie zoh tla rak thupiter sawn la movie cu na zoh ding i hitawk na ra lo ding. Curuangah Pathian i in pekmi hnaṭuan, amah kan sunlawihnak ding lam hoi zawng a si maw, thil pakhatkhat khi tlamtling te kan ṭuan suah theinak dingah cun kan helhkam a ṭul a si. Kan thinlung kan ret ringring a ṭul a si. Aw, cumi kha a pakhatnak. A pahnihnak ah cu lawng in a ṭheh hrih lo. Paul i lungput cu kha hnaṭuan Pathian i a pekmi kha a cohlang men a si lo. Saduhthah a tumtahmi cu ṭuan suak tengteng ding si, a helhkam rori si. Helhkam timi cun zing khalah ruat, zan khalah ruat, ziangtin ka ṭuan suak ding, ziangtin ka tuah suak ding ti si. Kan ti cu kan ruat lo tuk ṭheu ti a voi tampi cu. Curuangah a si. A cang kha kan von siar peh sal ding. Von zoh sal uh si. Cule kan siar pei. Cule ziangtik caan khalah le a hleice in atu fang hrimhrim ah hin ralṭhatnak thawn khat tahratin ka nun ah siseh, ka thi ah siseh, ka thinlung, ka taksa zate thawn Khrih hi upat hmaihngalnak pe thei ningla ti hi a si kha. Paul hin Pathian in in sersiam san cu amah sunlawihtu dingah si lo sawm. Paul cun a lungput ah Rom thawnginn sung ihsin cakuat a ngan i, cu Rom thawnginn sung ihsi cun ṭongkam dangin ka rel a si le, ka nun ah siseh, ka thi ah siseh ti tluk si. Maw ka duh bikmi le ka hngahhlap bikmi cu ziang si. Atu fang hrimhrim khalah hin thawnginn sung ihsi khalin keimah min in uar sehla ka duh bik ti maw? E, Paul paropi in ron ti seh ti maw? Ziangtin ha ti? Khrih upat hmaihngalnak pe sehla ka duh bik a ti. Amah khaukhawh lungput kha. Curuangah mi tampi ziang ruangah so kawhhran ah kan hel ṭheu, hawm sehla kan hel ṭheu, kan vuivai ṭheu ti si len, kawhhran i kan hman awknak san, hawm sehla i kan hman awknak san, committee kan telnak san khi voi tampi cu ziang si. Mi in Pathian an sunlawih i an upat ding hnakin mi in ziang si, in uar seh, min hruaitu in ti seh, min a thiam in ti seh, min a ti thei in ti seh. Cumi kha hitiin nangmah na lungput, ka lungput kha Khrih hi upat hmaihngalnak, ka cangvaihnak zate, ka nun zate, ka sim zate, ka ṭingṭang tum, ka khawm hruai, ka sermon, ka cei aw, ka hnaṭuan a zate hi min Khrih hmaihngalnak hi cutin von pe thluh sehla timi lungput nei ta awla maw? Pathian ih a lo retnak le a lo pekmi na vuivai dah lo ding. Kannih cu ziang ruah kan vuivai ṭheu ti si len, kan pumpe aw a ṭha tuk, asinain in lom lo le veten kan vuivai ziang ruangah maw, kan lungput kha lom kan beisei ruah a si. Sumpai duh ruangah mi kan bawm thei, asinain in pek lo le ziang si, a cem a si mei. Ruangah Paul cun a sia bik dinhmun ih a um lai khalah a lungput cu ka taksa thawn ka nunnak zate hin Khrih hmaihngalnak pe thluh ningla ka va duh em a ti. Cu ciah cu ziang si ti len Pathian ih a sersiam san kha Paul in a fiang tuk lawmmam si. Ngaiten ti le khon cun kannih hi kan hnenah mi hiptu ding le mi hruaitu ding kan si lo. Kannih cu Khrih hnenah mi a hruaitu ding kan si, si lo sawm. Himi ahcun Jesuh khal in nunau sungsuak lakah a ropi bik a timi kha zo si ta? Zo si ta? Tihnim petu Johan, si lo sawm. A thluak cu a ṭha bik kher lo men ding. Ziangah tile a fim dah cu Solomon a fim sawn si. Bible rori a ti si, si lo maw? A lian tla, a lian bik cuang lo ding. Asinain Jesuh in nunau sungsuak lakah a ti. Baptisma petu Johan hnak hi mi ropi an um lo a ti. Jesuh rori recommend mi si. Mi pakhat menmen a si lo. Pathian rori in a recommend mi a si. Cupa kha von ruat hnik uhsi. Milar em em a si, Jesuh hlanah a rak feh hmaisa. Si ko lo sawm. Phuaih hman tampi a nei si. Mah thluntu an um a si. Johan khan thluntu tampi a nei si. Jesuh a hmuh le vete khan mipi pawl kha zoh hnik uh, Pathian tuufano, leitlun sualnak a phurtu ding khi a ti. Amai hnenah si lo. Jesuh kha mipi pawl in zoh hmu dingin a khih hmuh ih, ziangtin a ti betbet. Kei cu a ti, a kedam hri ziang si, phoihtu ding hmanah ka tlak lo. Kei cu ka ziam vivo ding ih a mawi ho ko. Anih cu ziang si, a tum vivo ding a ti. A mawi tuk aw ti uh law. A mawi tuk aw ti uh law. Curuangah Paul ih lungput pawl hi kan zoh a si len, anmah ih hnenah si lo, Johan pawl hi anmah ih hnenah si lo, Khrih hnen rori ah an pumpek awknak, an tuarnak ziang hmuahhmuah kha Pathian sunlawihnak hrang hlir ah an rak tuah ruangah hin an nunnak hi a rak mawi tuk lawmmam, a rak mawi tuk lawmmam. Curuangah kan lungput hi tawk zawn te hin Pathian in sersiam tikah hin amah sunlawihtu dingah a si. Ngaiten ti le rawngbawl hna in pek, pastor ṭuanvo, pastor in pek a si khal len, tam sin mi kan rian thei a si khal len, Pathian sunlawihnak si tum sin pe ding ih Pathian kawhmi kan si. Home cell ah rawngbawlnak ah pakhat khat Pathian lo ret khal le cu cik ti cu si. Keimah le keimah ka khaisan awknak dingah a si lo. Min in uar ding ih ka lo tinak ding khal a si lo. Pathian hnen rori ah khan kha mi kan hruai ding a si. Cumi cu khai thil pahnih kha Paul hin a nunnak ah hin a kai hnget a si. Tuizan caan ah hin Pathian a lo pekmi hna ah a fate zet tla a si men ding, asinain hihi Pathian in in pekmi hna a si tiin thungai thlak in na helh kam ih ṭuansuah na tum ih na pum na pe si ahcun Pathian lungawinak a um. Na lungput a vong dik sinsin ih, e khai, ka tuahmi zate hi minung hrangah a si lo, mi in lawm ding khal a si lo, sumpai hrang khalah a si lo, Pathian sunlawinak hrangah timi lungput thawn na von ṭuan a si ahhin cun ziang si. Cutawk hmun ahcun Pathian sunlawinak a lang tengteng a si, a lang tengteng a si. Le a netsan lam deuh ah himi ah ka rong kir sal thotho ding. Mi tuah khan hitawng ka ron rel zo nain kha ron kir duhsan ka nei. Septinah bung 1 cang 28 te kha voikhat ning kan von siar kir sal pei. Semtirnak bung 1 cang 28nak kan siar sal pei kan zaten. Cun Pathian in a hnenah thluasuah a pek ih, fa tampi nei in pungzai uhla leilung hi nan luah khat pei, nan umter pei. Sungih nga siseh, leipar ih a vakmi ramsa tinkim, a tum a sen le van ih vate hmuahhmuah tlun khalah siseh, thuneihnak lo pe. Ok, tawk hrih seh. Khatawkah Pathian in minung in sersiam san lak hi pakhat kan hmuh leh salmi ciang si. Kilkhawitu ṭuanvo kha si. Curuangah tluksiat hlan ih si hrimhrim hin Pathian in minung in rak sersiam tikah a sersiammi zate uk ih kaihruai kilkhawitu dinhmun kha Pathian rak pek ciami a si. Tluksiat hnu lawng a si lo, tluksiat hlan hrimhrim ah maw? Pathian a sersiammi pawl kha cen ih cumi zohkhentu dingah Pathian in minung in tuah. A pahnihnak ah kan von siar peh a si len, hi na Semtirnak bung 2 kha von zoh uhla, cang 21nak kha kan von siar sal duak pei. Cang 21nak siar uhsi. Curuangah Bawipa Pathian in cupa cu ihhmuh thaw zetin a ihthahter ih a sungah hnakruh pakhat a lak ih a titsa in a phih sal. 22 tiang, mipa sung ihsin a lakmi hnakruh cun nunau a tuah ih a hnenah a ratpi. Aw, hitawkah Pathian in Adam hrangah bawmtu Evi a tuahsak thu kan hmu ih, curuangah Semtirnak bung 1 cang 28, 29 na siar peh vivo a si len, bawmtu a pe men lawng hman kha si loin, cithlah pung in ziang si, leilung tlun luah khat vivo dingah a ti a si. Curuangah ṭhit um awknak khal hi Pathian ih dinmi a si. Nupi pasal tla hi a cu pawl cu nei aw lo li uh. Nei aw lo li uh. A ṭha uh khaw. Tlawng nan kai laklawh ih pakhat khat ti vek tla nan laklawh a si lo ahcun ka lo duhsak hai uh khaw. Hleice in kum 30, kum 40 hnu cun nau neih tla hi maw, khi taksa hrangah a ṭha lo tuk. Kum 40 hnu ih nau neih tu Malaysia rori hmanah a tlangpi thun piah tana an tong aw deuh tlangpi si. Kum 30 naih deuh pawl kha min ka lo sal hai lo maw? Nan sinpi nan rem caan ahcun rei tak ngaizawng awk ciamco ṭul lo. Tuzan cu subject kha lam kha si lo ih Bible sung ih ta pawl khi an ngaizawng aw ciamco lem lo ho khaw. Ngaizawng aw ciamco pawl khin cang sual ṭhuh si. Samson in Delilah ngaizawng ciamco aw zo ah a tluk phah rero si. Isak ih nupi cu ziang Abraham ih siahhlawh in va hawlsak ih an nei aw an ngaizawng aw phah vivo men si. Maw? Curuangah khatlam ah nei awk ih ngaizawn awk copcop kha thil ṭha a si. Ziangahtile Bible in ci tampi thlah pung in leilung tlun luah khat ding a ti. Cule harhdamnak hrangah tla a ṭha. Ruangah fala le tlangval kan member duhdawt pawl khal kha nei aw thotho ding tla kha cu maw, nei aw lo liau. Zoh mawi lo ih mi ziang ha kan ti ding, rel ding tla kha ṭha lo. Mi rel ding ih nan sup aw thei nawn lo ih mi lak vek ih nan kut vek nan kai aw duh thlang a si ah khan cun, ziang kha lo le ti a zung lamah ca hong sim thei mai uhla office lamah kan lo welcome lutuk. Pathian khal in khami kha a duh si. Nei le nei aw si lo. Ṭhen le ṭhen aw si lo. Ui ar vek ih um tlang cu Pathian duh lo. Khawvel mi Pathian thei lotu pawl um dan si. Kannih cu Khristian kan si, kan nun danglam a ṭul a si. Ngaizawn awk hi Pathian in khap lo. Duhdawt awknak in ṭhit awknak a ra a si nain a balmi cu Pathian duh lo lawlaw si. A thawk a si rori in a balh tuk ahcun maw a cang thei lo. Curuangah thianghlim tein ngaizawng aw uh. Kawhhran khat ih hmang aw tla ngaizawng aw uh. Theih feng awkmi a ṭha tuk ho khaw. Lam ka ron lo rel pit le an phur tuk ciamco pang ding fala le tlangval pawl kha. Na ka rel duhmi cu Pathian ih tumtahmi lakah innsungsang ziang si din kha a tel. Le a tawpnak le tuzan hrang ka kharnak ah nazi ka zoh phah aw. Pathian ih hmuihmel keng timi ah khan ka rung kir sal ding. Pathian in amai hmuihmel keng in in tuah. Ziang ruangah si pei ti kha kan von ruat ih mi tu ah khan. Hitin ka von ti ding. Pathian in amai hmuihmel keng ih in tuahnak san tampi a um ko. Amai bangpi in tuahnak san tampi a um ko. Cumi lakah hin fiangter zet ih ka nunnak ih pakhat a langmi cu Pathian in fanau rilrah in pek hi si. Pathian in fanau rilrah in pek tikah Sam 127 cang 3nak ah tla cun fanau hi Pathian hnen ihsin laksawng ro ih kan donmi a si ti. Thluasuah dang pawl hmuahhmuah khal an thupi tuk si lo sawm. Inn le lo, sui le ngun thluasuah a ṭha tuk. Nan fanau rilrah hi Pathian ih thluasuahmi hmuahhmuah lakah a danglam hleice. Ziang ruangah a si pei? Nu Kimte, Pathian in fanau thluasuah rilrah in pekmi hi thluasuah dang hnakin ziang si danglamnak si pei? Nangmah na ruah dan. Pa Vul in a hmaiah ka to ko, keimah ka thinlung tein ka lo bawm thei ko ti. Pa Vul, ziang a si fanau rilrah fate Pathian in in pe hi thluasuah dang thawi ṭhim a theih lonak san? Minung in duhdawt zia, Pathian in minung in duhdawt zia a langternak bik ka si. Oh, Pathian in duhdawt zia a langternak bik pakhat si. Ṭha zet. Hitawkah, Yan pa in kan nun a sut zo, sapa keimah ka ready ko a ti. Yan pa, ziang ruangah si Pathian in fanau rilrah in pek hi thluasuah a dang thawn ṭhim a theih lo, a danglamnak ziang si a hleicetnak? Special in rak tuah. Si, special. Si, special in tuahmi si ruah si ke cu a cang thei thotho. Nomi pa in keimah ka run sang ning a ti. Nan ruahnak tampi a lo thleng ding himi in tuzan ah. In zo rero mang ka lo ti. Khual na rak tlawng si kei aw. Pathian in fanau rilrah in pekmi hi thluasuah dang in pekmi tampi in leh lo, tampi a um cu maw? Sumpai tla, hnaṭuan tla si. Cumi pawl thawn a danglamnak le hleicetnak ziang ha? Pathian kan par i a sunlawinak langternak ah si cu. Pathian kan par a sunlawinak langternak ah. Dunglam sin. Mi hmuahhmuah in an nei thei lo i maw? Aw, mi hmuah an nei thei lo i. Aw, a dik. Thluasuah dang cu kan dong ko i, sinain kan thlak i, kan bia thei, kan kawm thei. Aw. Mi kha sunlawinak si. Aw, si, si. Nan phitmi kha a dik thluh. Anan cumi lakah a sunlawi hleice em emnak cu pawlkom awknak kan nei thei. Tangka tam tak na nei ding, na bia rero ding, na lo sawn dah lo ding. Motor ṭha ṭha, bike ṭha ṭha na to ding nain na va ṭha ve, na va mawi ve, lawm rero a lo ding. Pom khal aw, a hlum lo ding. Pathian in pekmi fanau rilrah cu ziang si, a danglamnak cu. Na lungawi, na riahsia tah siseh, nan titi thei, nan pawlkom aw thei, nan nun nan hlawm aw thei a si. Si lo sawm. Cumi kha ziang thluasuah dang thaw khal a ṭhim thei lo. Fanau rilrah Pathian in pekmi si. Cuvek cekci in Pathian in in sersiamnak tla hi maw? A ngaingai ten ti le, tui thil dangdang kan relmi khal kha a tel ko nain, Pathian in in sersiam san bik hi cu amah thawi kumkhua i kan um tlang ding ruangah a si. Cumi cu a duh ruangah a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Hitin ka rel ṭheu i, Thawm, kan singkar hon lo sut ding. Fala pakhat duhmi na nei ding. A ṭhimnak min hal kho maw? Nan rak la serious ciamco kei aw. Ka lo uar, ka lo duh, tiah nan sim aw rero ding. Kum 3 nan duh awknak rei zo ding. Nei awk zai le rel miah lo. Nei awk tum ti le um, um dah lo. Nangmah in, ka lo ṭhi ding, tiin na ti rero nain, fala pakhat ihsin, khai, kin hngak hrih aw, cuti kha ti ti aw, lo ti ringring hna seh, ziangtin ha na ruah ke? Kum 3 nan duh aw zo, nan thlun aw zo. Si. Duh taktak lo ti ka ruat ding. Zingzan leng aw rero, ka lo duh ti aw rero. Cumi cekci ah thawm in khat in a ruat i innsang nei zo. Ka van sut ding. Tun le khon tawh awk awi lo. Pa Hrin Bik, upa lam ihsin. Thusuhnak dang ka run lo sut ding. Khami kha cu ka khek ding. Ha. Ziang ruangah so Moses nu na ṭhit? Fel ruangah si kei cu. Lungkim maw? Moses nu te, ziang ruangah so mipa tam tak lakah Moses pa kherkher na ṭhitnak? Hramhram cu nan lo nor sawm nu le pan. Nan thu duh ruangah. A dik, a dik nain nan rel thleng lo mi um. Nan duh awk ruang cu a dik. Nan duh awk ruangah nei lo khal nan duh aw thei si. Nan duh taktaknak kha midang hnen ih inn dang ih um kha nan siang aw nawn lo ih um tlang nan duh ruangah si nan nei aw. Si lo sum. Maw, nupi ka lo neihnak san cu hnipuan soptu dingah ti vek si lo. Si lo sum, pakan kholhtu dingah si lo pi si, si lo sum. Nupi pasal kan ṭhit awknak hi midang ahcun ka lo thei lo, kei ka nupi ka ṭhitnak san hi ka ngai men a si lo, ka duh men a si lo. Midang hnen ih um kha ka siang nawn lo kha si me. Midang ṭaang ih um, a nu le pa ih ṭaang um kha ka siang nawn lo. Ka duh tuk ih ei le theih si lo ve. Amah thawi um tlang kha ka duh si me. Kan nun hlawm awk kha ka duh si. Cu ruangah si. Cu ruangah kei cu nannih cu ziangtin ka thei ve lem lo. A kum a thla vek tla nan tlansan aw thei men ding nan kei cu ka si lo kho. Zan khat khal ka lung a leng mei, kei cu ka um a har mei. Ziangah maw? Ka duh bikmi a si, Pathian sangtu ahcun si lo sawm leilung tlunah khan kha si. Amah thawi um tlang ka duh ruangah khan ka ṭhi si. Cu a si mi tu kha, Salai Thawm Thawm ka ron fiamnak. Ka lo uar, ka lo duh ti rero si fala pawl kha maw? Kum 3 lo uar hnu khan lo ṭhi an tum lo cun ban men ah. Lo duh ngaingai lo kho. Kum 3 ngaizawng a zo kan ṭhi men ding. Ti vek um lo cu. Kum 5 ngak hio ti cu lo duh ngaingai lo. Lo tlansan dingin nan laklawh ding. Kha kha pastor thurawn ho kho. Von siar lo, kum 1, kum 2, kum 3. Ah! Si ngai. Nan ti ding maw? Le, fiamthu thu ngai si. Ziang ruangah ha nupi pasal kan nei awk ti si le maw? An mawinak ruangah pakhat khat duhdawtnak a ummi kha anmah thawi nun hlawm awk kha nun tlang kan duh ruangah si. Khristian thuhla, innsang thuhla ka rel lo ve, ka rel tam lo ding hram cu. Culah Pathian in in tuahnak san khal hi maw? Amah thawi um tlang ding a si. Curuangah amah hnen ih kan um tlang ih amah thawi leng tlang ding rori Pathian in tuah san hi rak si. Curuangah in rundamnak san khal hi maw lei in tanta ding hi si lo ho kho. Si lo sawm, a hnenah in hruai ih amah thawi kumkhua ih um ding a si. Cui amah thawi kumkhua kan um theinak dingah hin cun hi leilung tlunah kan ziaza pawl thlai tamtak rem a ṭul ruangah Pathian hin Khristian nun lakah hin a sang zetmi, a thupi zetmi, nangmah le keimah in phutmi cu nitin amah thawi ke kan kar tlang, kan len tlang ding hi. Cucu Khristian nun ih a thuk bik a muril a si. Aw, cucu Pathian in nangmah le keimah in sersiam san a si. Eden kha kan von zoh a si len, Semtirnak bung 3, hinah cun ka run ngan lo. Semtirnak bung 3 cang 8nak ah. Semtirnak bung 3 cang 8nak ah. Aw, Bible nan kau kha ṭha kan von siar lawlaw ke. Cule hi netnak si ding aw. Kan siar pei bung 3 cang 8nak ah. A cui zanlam sim nem ah Bawipa Pathian cu hmuan sungah a ra, a rat thawm an theih tikah a hnen ihsin hmuan sung ih thingrul lakah an relh. Siar hrih uhsi. Cutikah Bawipa Pathian in mipa cu a ko ih, "Khuilam ah so na um?" tiah a ti. Siar hrih uh, cupa in, "Hmuan ih na rat thawm ka thei ih ka lawng fangkheh ka si ruangah ka thin a phang ih ka relh a si," tiah a ti. Kan von zoh a si len, Semtirnak bung 1 cang 26 ihsi in bung 2 tiang khi Pathian in Evi le Adam a sersiam hnuah an ṭuanvo ziangtinkim a pe ih Evi le Adam kha Pathian thawn an leng tlang, Pathian thawn an nung tlang, Pathian thawn an um tlang, an pawlkom aw ringring timi kha kan hmu. Tui bung 3 cang 8 thla ciah kha Pathian in ei lo dingmi a timi an rak ei le ve tein Pathian thawn an pehzom awknak a cat ih an rak relh a si. "Adam, khui ah so na um?" tiah Pathian in a run ko a si. Cucu Eden ih tluksiatnak ruangih kan hlauhmi kha Jesuh Khrih in Calvary Cross parah a thihnak le a tuarnak ih rundamnak in tuahsak ih in rundam le vete hin Pathian a tumtahmi cu van kan thlen ih a hnen ih kumkhua hong um lawng si loin amai nun nei hmaisatu tu kha hi lei rori ah hin nitin amah thawn pawlkom uh leng tlang ih fellowship ih nung tlang kekar tlang dingah Pathian in in ko a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi hi na thupiter lo, ka thupiter lo a si ahhin cun Khristian nun hi zir rero ti mengmang khal sehla kan hlawhsam ding a si. Curuangah Pathian in hitawk ih in hruai thlen hlanah hin Hi Eden ih tluksiatnak kan hloh zomi kha Fapa Jesuh Khrih in amah thaw in pawlkom aw sal thei dingin nuntharnak thutak hmang in hrin hnuah hin hi lei rori ah hin van kan luhnak ding nun, van nungcang ziaza in hitawkah tlangleng nung dingin, danglam dingin Khrih zirhnak thlun in nung dingah Pathian in ko a si. Amah lawngte cu Khrih zirhnak, Khrih nundan kan rel rero mi kha amah thawn pawlkom awknak nitin ih lentlangnak thuk tak na nei lo a si le khon cun ziangti zawng khan na tuah thei dan lamzin a um lo. Curuangah Pathian in a hmuihmel keng in rak tuahnak san hi in duhdawt tuk ih a hnaṭuantu a siahhlawh menmen a si lo. Amah thaw rori in a ropitnak, a lennak, a sunlawizia hlawm aw ih nungtlang in titi lengtlang ding a si. Cumi cu Pathian ih in tuahsan a si. Ruah tuizan ah ka thu ka khaikhawm ding. Sersiamnak ah Pathian hin a zate hin ṭuanvo a la ih kan tluksiat hnu khalah hin cross parah in hawl sal ih, cuih in hawl suah hnu khalah hin van kan thlen hlan hmuahhmuah khal ih, zo dang hmuahhmuah hnakin amah kan kawm ngaih bik le amah thawi kan lentlang ding hi na nun le ka nunnak ah Pathian in a hmuh duhmi a si. Cucu Khristian nun thuk kan ti rero mi kha si. Bible bung cang ba hat ciamco ih tampi thei ih Pathian thu ziang siar lo kha kha si lo. Voi 10, 100 Bible siar suah ih zianghman Pathian siar lo kha si lo. Pathian thawn thaizan ah cipciar takin khami kha kan von zoh khawm ding ih, curuangah Pathian in a hmuihmel keng in tuahnak san hi amah thaw in lengtlang dingah, nungtlang dingah, umtlang ding ih, cumi ih in rak duhdawt tuk ruangah hin a si. Amah thaw rori cuti ke kan kartlang ding kha Pathian ih tumtahmi a si ti kha tuizan caan ah in sersiamnak san ih a hmuitinmi a goal bik kha a si ti kha von sim ka duhmi sehla, Pathian in kan zate hrangah thu thluasuah in peksak hram seh. Amen. Amen. Lungawi e. Khawmsel lam in thuthan pek.